Bea. Ito si Bea. Si Mami. Si Maliboy. Maliboy. Si JV. Si Mamsi. Tapos ang Daddy. Hi. Hello kayo kila Tita Mer. Hello, Tita Mer. Hello tayo nakasakay. Hello, Mama. Hello, Romy. Hello, Tita Ronnie. Oh, hi Tito Ronnie. Fisherman's Wharf. Hi, Tita Mer. Nakasakay kami sa cable car. Akit kami doon sa taas. We're going up the hill. And there's Bea. Okay, take it. Mami. And mamang driver. Kuya JP malikot. Baka malaglag, sumandal ka. At si Mamsi. Kaway Mamsi. Kaway Mamsi, kaway. Ay si Mamsi. Kita nyo, Mama, Tita Mer. Sige. Lalagay ko sa Facebook nyo. Pero ngayon, nakakabit na sa Facebook dahil pinapanood nyo na. Sana hindi malikot ang kuha. Kaya lang, umaandar kasi. Bye-bye. Paano pinatin ang bye-bye?